Ndi nthawi ya Nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndine Simeon Boyce komanso mzangayo Lenile Mponda. Poyamba nayi mitu yake. Boma lati lapeza ndalama zokwana $50 million za mdziko la America kuchokera ku banki ya Arab for Economic Development in Africa BADEA kuti lithane ndi vuto lakusowa kwa mafuta a galimoto mdziko muno. Koti la Magistrate ku Lilongwe latumiza ku High Court mlandu wa Anomani Chisale okhudza chuma cha Nkhani chomwe iwo ali nacho pomwe iwo ankagwira ntchito yopereka chitetezo kwa president wakale wa dziko lino Peter Mutharika. Ndipo mukhane za masewero timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo ya atsikana ya Scorchers lero yalepherana ndi Botswana pogoletsana chigoli chimodzi kwa chimodzi pa masewero oyamba akumpikisano wa Kosafa omwe ukuchitikira mdziko la South Africa. Tendizi komanso zina zambiri ndipo ndikupemphani kuti tikhale limodzi. Nduna ya zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu ati boma lapeza ndalama zokwana $50 million za mdziko la United States kuchokera ku Arab Bank of Economic Development in Africa BADEA kuti lithane ndi vuto lakusowa kwa mafuta a galimoto mdziko muno. Akunkuyu anena izi pa msonkhano wa olemba nkhani omwe unachitikira mu mzinda wa Lilongwe omwe cholinga chake kunali kufotokozera Amalawi zomwe boma likuchita pofuna kuthana ndi vuto lakusowa kwa mafuta a galimoto. Tikupatsani zambiri pa nkhani mu nkhani zathu zotsatira. Ndipo nduna ya zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu ayamika kampani ya Sparse Systems Limited chifukwa chothandizira kuti dziko la Malawi lidziwike kutali paluso la makono kudzera pa ntchito zomwe likugwira m'mayiko oposa 10 mu Africa. Akunkuyu amalankhula izi ku Lilongwe pomwe amatsegulira nyumba ya Sparse Complex. Isaac Jali ali ndi zambiri mu ripoti ili. Ntchito yomanga nyumba yotchedwa Sparse Complex mu mzinda wa Lilongwe idayamba mchaka cha 2019 ndipo lero ndi imodzi mwa nyumba za makono kwambiri mkatikati mwa mzinda wa Lilongwe. Potsekulira Sparse Complex, nduna ya zofalitsa nkhani komanso luso la makono a Moses Kunkuyu anati nyumbayo ndi chizindikiro choti ntchito za luso la makono zikupita patsogolo mdziko muno komanso ndi umboni onena kuti ntchito za luso la makono zikhoza kuthandizira kutukula ntchito za chuma mdziko muno. Pamenepa Akunkuyu anayamika mwini nyumbayo Wisely Phiri ndipo anapemphanso Amalawi ena amene akugwira ntchito zosiyanasiyana makamaka zokhudza luso la makono ICT kuti athandize kutukula dziko lino pomanga nyumba za makono ngati zimenezi kwinaku akulemba ntchito achinyamata. Anthu adzikhala ndi kukhulupirira pa masomphenya komanso kuonetsa kukhulupirira kuti ntchito za makono za technology zikhoza kutembenuza komanso kukweza chuma cha maiko onse pa dziko lapansi pano. Kunoko ku Malawi ndife anthu amene luso tili nawo koma timadziyang'anira pansi kapena ena amatiyang'anira pansi koma umboni kuti ku Malawi anthu akhoza kutsimikizika mtima ndi kuyika ndalama zawo zochuluka ndi kumanga zinyumba ngatidzi pa nkhani yake ya technology kumene kuli kutsimikizira kuti technology yo tsopano ikhoza kulimbananso ndi nkhani zina ngati za ulimi, ikhoza kulimbana ndi nkhani za mafuta kapena za migodi chifukwa choti ndi mgodi kale paukha. Ndeni chilimbikitso kwa achinyamata ambiri kuti tikhulupirire m'masomphenya komanso tikhulupirire pa mphamvu ya technology imene ikhoza kusintha chuma cha dziko not only la Malawi lino komanso maiko onse pa dziko lapansi. Mawu awo a Wisely Phiri anayamika boma akamba koyika mfundo zimene zikuthandiza kukopa anthu a bizinesi aku Malawi konkuno ngakhalenso aku maiko ena kuchita bizinesi zawo mdziko muno. Komabe a Wisely Phiri apempha boma kuti lionetsetse kuti likupereka ma contract kapena ntchito zambiri kwa Malawi poyerekeza ndi makampani a anthu obwera. Pano tafika panopa nzosangalatsa kuti bidding ino yatheka komanso timasangalatsa kwambiri kuona kuti pali makampani ambiri amene abwera kuzaphunzira kuti asipaki mapanga motani. Makampani amenewo mwina pano takunena 19 amene ndikuwadziwa. Architect wanga anena kuti anthu ambiri ampanga approach kufuna bidding yoposa ya Spark. Imene mtakunena kuti amwina ndisanje koma chabwinonso kwambiri chifukwa ndi kuti anthu ajamanga china chake choti chikhangati chani zikufana ndi zizi. Ndaona kale makampani awiri oti akuyikaso ma bidding ofana ndi awa. Ndeti kamaona mwina next 5-10 years tiziona ma building ngati awa ku Malawi kuno chifukwa choti zambira pa Spark panopo ndife nzosangalatsa kwambiri. Ndeti kamaonanso kumene tikulowera ngati Spark tikuona kuti tipanga zinthu zambiri. Building iyi muliso chani data center ngati imene makhaza ma computer
nde ukakhala zinthu ngati zimenezo kuti zambiri zimene tingapange ifeyo chifukwa choti khangati ndi data yo ku Malawi kunoko. Kampani ya Spark Systems Limited adayikhazikitsa mchaka cha 2013 ndipo ili ndi maofesi m'mayiko atatu, ku Malawi, ku Zambia komanso ku Rwanda. Komabe kampani imatumikira mayiko oposa 10 amuno mu Africa. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Koti la Magistrate ku Lilongwe latumiza mlandu wa Anomani Chisale wa momwe anapezera chuma cha Nkhani pomwe iwo anali ogwira ntchito ngati wopereka chitetezo kwa president wakale wa dziko lino apita Muthalika ku bwalo lalikulu la mlandu la High Court. Polankhula oyimira boma pa mlandu a Masauko Chamkakala ati iwo akonzeka kupereka umboni pa nkhaniyi. Iwo anafotokozera MBC kuti atsidikira ku bwaloli kuti mlandu uyambe. Iwo akufotokoza. Zimenezo ndizoona kuti nkhani imeneyi pano yasunthidwa kuchoka ku Magistrate Court kupita ku Financial Crimes Court. Zikatere ndekuti tikusonyeza mbali ya boma kuti kafukufuku amene timapanga tamaliza ndipo tilokonzeka kuti nkhani ikalowe pa bwalo yambe ukambidwa. Mwina tangu auzana Malawi kuti kodi mlandu umenewu Achisale akuyimbidwa ndi otani? Mlandu umenewu ukuti Achisale akuoneka kuti ali ndi katundu oposera njira zonse zimene zimadziwika zoti amapezera katundu mu chizungu timati income. So zikuoneka kuti income yawo ndi katundu amene ali naye zikuoneka kuti ndiopitirira kwambiri katundu amene ali naye. Ndi amene monga pa malamulo a dziko lino munthu akalekesa kuongosola umenewu ndi mulandu ndi. Tiyembekezere kuti mulandu umenewu inu ngati mbali ya boma ndiokonzeka bwanji kuti uyambe ku court kapena umene wapita ku court limeneli chitachitike ndi chani komanso mwakonzeka motani? Ife ndife okonzeka mmene timapita kukapempha kuti mulandu umene upite ku court limenezi kutanthauza kuti tikusonyeza kuti tamaliza kafukufuku ndipo ndife okonzeka kuti nkhani iyambe. Koma kuyamba kwake kwenikweni likitsogolere ndi bwalo potipatsa masiku okuti tiyambe nkhani imeneyi. Unduna oona za madzi ndi ukhondo wati ndi wokonzeka kulimbana ndi matenda a kolera pomwe dziko lino likuyandikira nyengo ya dzinja. Mlembi wa mundunawu a Elias Chimlambe amayankhula izi ku Lilongwe pomwe undunawu umalandira mankhwala a chlorine a ndalama zokwana 700 million kwacha kuchokera ku bungwe la Good Neighbors. Beatrice Mwape watsandiza mbiri. Mawu ake pomwe amalandira mankhwala othira madziwa, mlembi wamkulu munduna wa za madzi ndi ukhondo a Elias Chimlambe ati ngakhale kwayamba kupezeka anthu odwala kolera maboma ena monga Chitipa, chiwerengerochi si chachikulu poyerekeza ndi mchaka cha 2022. Iwo ati pakadali pano undunawu wayika upangiri komanso zipangizo zoteteza anthu ku nthendayi monga chlorine komanso sopo maboma onse 15 omwe ati ali pa chiopsezo choti nthendayi ikhoza kubuka. Iwo ati mankhwalawa abwera mu nthawi yake pomwe nyengo ya mvula ikuyandikira ndipo matenda monga kolera komanso ena otsegula m'mimba amachuluka. Thandizo limeneli lithandiza kwambiri makamaka pa nkhani yoteteza kuti tisakhalenso ndi kolera chaka chino. Komanso chachikulu kwambiri chikuti anthu akhale ndi madzi abwino, madzi aukhondo. Mudzione kuti cholinga cha boma ndichonera kuti tizikhala ndi madzi aukhondo, anthu akhale ndi access ya madzi aukhondo. And target yathu mukudziwa bwino kuti pa development agenda yathu ya 2063 the first year implementation plan ija ndionera kuti by 2030 aliyense akhale ndi access ya madzi aukhondo. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Good Neighbors a Obre Gunde ati cholinga chawo nkuthandiza boma kuonetsetsa kuti anthu am'madera akumudzi akupeza madzi akumwa aukhondo. Iwo ati pakadali pano akumba mijigo 115 m'madera omwe akugwiramo ntchito ndipo apitiriza ntchito yawo yoyeza madzi. Kuona kuti gawo lina limene limenera kugwira ntchito ngati bungwe kuthandiza ndi boma komanso kuona zimene zimachitika mu bomamo Good Neighbors linalingalira kuti lithandizireko kumbali ya kuteteza madzi amene anthu amamwa kudera kwathuko chifukwa chonena kuti pamakhala matenda osiyanasiyana amene amadzi akamba koma madzi osatetezeka. Malinga ndi unduna wa za madziwo chlorine amugawa ku makomiti oona za madzi omwe amayendetsa malo otungirapo madzi m'madera osiyanasiyana. Zaka ziwiri zapitazo dziko la Malawi linakhudzika ndi mliri wa kolera omwe unapha anthu ambiri. Achimlambe ati mankhwalawa athandiza dziko kukhala lokonzeka ndi lodziteteza ku nthendayi ngati ingabukenso m'dziko muno. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe.
Ofesi ya kazembe wa dziko lino ku Mozambique yachenjeza amalawi omwe amagwiritsa ntchito misewu ya ku Mozambique kuti apewe kugwiritsa ntchito misewuyi lachinayi komanso lachisanu atikamba ka zipolowe zomwe zichitike masiku amenewa. Mmodzi mwa akuluakulu aku ofesi iyi Ahape Jonathan Saka ati ofesi yawo yauzidwa kuti kukhala zionetsero masiku amenewa zomwe zingapangitse kuti ntchito zingapo ziyime. Chenjezoli ladza pomwe kuli kusamvana mdziko la Mozambique kutsatira chisankho cha mtsogoleri chomwe chinachitika kumayambiriro a mwezi uno. Nkhanizi zikufikani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Simeon Boys komanso mzangayo Linle Mponda. Tiyeni tionenso mitu yake. Boma lati lapeza ndalama zokwana $50 million zoti zithandizire kuthana ndi mavuto akusowa kwa mafuta mdziko muno. Khoti la Magistrate ku Lilongwe latumiza ku High Court mlandu wa Anoman Chisale okhudza za momwe anapezera chuma chawo. Munkhani za masewero timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo ya atsikana ya Scorchers yafanana mphamvu ndi Botswana pa masewero ake oyamba a mpikisano wa Kosafa. Do you love food? And then suddenly felt the burn? Don't let heartburn or indigestion ruin your meal. Try Tummy Sid. It gets to work fast to stop acids. Tummy Sid. Fast, soothing relief from heartburn. You keep it real, you say. Real with your friends. Real with the swag. And then you say you are a real fan. You watch that free pirated football? Psst. Really? When you subscribe to DSTV to watch the game, you support the game. Like fans do. The real ones. Tikupitirira ndi nkhani zathu pano pakanema wa MBC. Bungwe la Center for Social Concern lapempha adindo osiyanasiyana kuti athandize pa ntchito yolimbikitsa bata komanso kulolerana pakati pa anthu okhala m'madera akumudzi pamene dziko lino likuyembekezeka kuchititsa chisankho chachikulu chaka chamawa. Wachiwiri kwa mkulu wa bungweli Mbusa Matthews Banse wanena izi kumangochi pamene bungweli linakonza mwambo wa chionetsero cha zochitika zosiyanasiyana zokhudza magulu osiyanasiyana achikhalidwe komanso zipembedzo ngati njira imodzi yolimbikitsa umodzi m'bomali. Owen Mavula ali ndi nkhani yonse. Magulu osiyana pa nkhani za chipembedzo komanso chikhalidwe omwe ndi ochokera m'madera amafumu opyola asanu ndi anayi m'boma la Mangochi anasonkhana pamodzi pa zochitika za chionetsero cha zachikhalidwe zomwe linakonza ndi bungwe la Center for Social Concern. Kupatula kuperekera umboni wa momwe ntchito yolimbikitsa mtendere ndi kulolerana ikuyendera m'bomali, chachikulu pa mwambowu ndi choti maguluwa anali ndi nthawi yochezerana ndi kuonetsa luso losiyanasiyana lokhudza zikhalidwe za mitundu yawo kudzera m'mavinidwe pofuna kulimbikitsa umodzi. Malingana ndi wachiwiri kwa mkulu woona ntchito ku bungwe la Center for Social Concern Mbusa Matthews Banse, zionesero zotere ndi zofunikira kwambiri polimbikitsa umodzi pakati pa magulu osiyanasiyana maka pa nthawi ino yomwe anthu akukonzekera kuponya voti chaka chamawa, ponena kuti iyi ndi nthawinso yomwe imafunika kulimbikitsa mtendere pakati pa anthu osiyana zipembedzo, mitundu komanso zipaniza ndale. Tifuna kuti andale abwere ndipo ayika chisokonezo pakati pa anthu.
konkuno ku Mangochi. So tiyeza kuti anthu ochokera ku malo osiyana-siyana komanso zipembedzo zosiyana-siyana tibwere pamodzi, tigwirizane, timvese kuti uyu amene ali mu pati ina ndipo sali mu pati yanga si mdani wanga iyayi. Angasate pati yake ineso ndisate pati limene likufuna koma ife tonse ndife amodzi. Wapa mpando wa komiti yolimbikitsa mtendere m'boma la Mangochi m'busa Peter Likagwa anagwirizana ndi zomwe bungweli lanena, atikamba kuti nthawi zambiri akuluakulu andale amagwiritsa ntchito magulu osiyanasiyana kuphatikizapo achinyamata kuti azichita ziwawa pofuna kukwaniritsa zokhumba zawo. Mangochi makhala pamwamba kwambiri pa nkhani ya zipolowe tikamalowa mgawo lokhuzana ndi chisankho. Ndiye nchifukwa chake tikuyesesa mbali zonse zimene ife tikhoza kutha kuti achinyamata amene wawa asagwiritsidwe ntchito. Si achinyamata okha, pali ena zibambo ngati ineyo amene mitu yawo nayonso imakhala achinyamata. Onsewa tikuwayika mu thumba limodzi kunena kuti zimenezozo nthawi yake inatha. Mawu ake yemwe akugwirizira udindo wa bwana mkubwa wa boma la Mangochi Abisai Ntayamanja ayamikira ntchito zomwe bungwe la Center for Social Concern likugwira polimbikitsa umodzi komanso kulolerana m'bomali. Iwo alonjeza kuti khonsoloyi ndiyodzipereka kugwira ntchito ndi magulu onse okhudzidwa pofuna kuonetsetsa kuti mtendere ndi okhazikika pakati pa anthu a m'boma la Mangochi posatengera kusiyana mitundu, chipembedzo ndi zina zambiri. Owen Mavula, MBC, Mangochi. President wa chipani cha umodzi a Thomas Kaumba wati zipani za ndale zomwe zikunena kuti wapampando wa bungwe la MEC atule pansi udindo zaonetsa kuti zipanizi zikuopa chisankho. Akaumba alankhula izi pamene zipani monga za DPP, AFOD, UTM zakhala zikulankhula kuti wapampando wa bungwe la MEC atule pansi udindo pazifukwa monga ndondomeko yatsopano yoyendetsera chisankho mwazina. Akaumba akufotokoza. Leo choyamba ndofuna ndikukumbusa DPP kunena kuti nkhani zopanga kuti akuluakulu ameke apange resign zimene zinaziyamba pakathawi. Even in 2019 amtamba kupanga ma demonstrations anafotokozaso kuti ndani Jeni Ansah atule pansi udindo. Komano ndikufuna ndikuuze ndikunena kuti DPP wa ndi mantha kapena mwina ndinene kuti chifukwa choti iwowo anali ndi makhalidwe akubera chisankho, chifukwa iwowo anagwidwa, iwowo anagwisa ntchito Tipex pamasankho paja. Komano ngakhale mpaka lero Jeni Ansah kwawafusa sanayankhe bwinobwino amalawi kuti zoona chisankho chiyatenabera, chifukwa amene akanena kupanga design akanena ukhala ndani Jeni Ansah. Panopo chisankho sitinaponye nkulembesa tikunayambeso. Ndiye akamanena kuti kampani kaya ilibe mbiri yabwino mwakuti mauti ife zimenezo tikuona kati awumbenewo ndi mantha. Ineyo ndi apemphe amtiramanja, ndi apemphe a chief elections officer pamene akhala paja ndi office ya ndale imeneyi. Anthu andale amafuna uzipanga zimene wakufuna malo moti uzigwisa ntchito zeru zako mmene zinthu zimayenera kukhalira. Ndiye ndifuna ndapemphe amtiramanja kuti khalani ngati mmene makhalira chifundo kachali samasekerera anthu andale. Sinaone kuti akumwetulira anthu andale aziwa kuti awaka ndilowa ndiye kuti chimene chilike azifuna kuti ndizipanga zimene wakufuna. Ifeyo tikunena kuti ngati umodzi pate andanawa asapange design. Ine mayaja ndangopanga nawo meeting imodzi yokha ku Mount Sochimo, koma ndikuona kuti ndimayi kuti atithandiza. Tsopano tikubwerera ku nkhani yathu yaikulu imwe tinati nduna ya zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu ati boma lapeza ndalama zokwana $50 million za mdziko la United States kuchokera ku banki ya Arab Bank for Economic Development in Africa BADEA kuti athane ndi vuto la kusowa kwa mafuta. Tindi zambiri mulipotire. Boma lechita chilichonse choti kuti mavuto amenewa apezekeredwe mayankho okhazikika. Padakali pano ndimafuna nditsimikizira Malawi kuti kujama ndi panic buying kapena kugula ifota kuganiza kuti mafuta akhoza kusowa izo zisawapatse puma. Chifukwa padakali pano tikuyankhula mafuta yamba tsopano kuyenda chifukwa cha ndalama zinaperekedwa kuti kuchokera kuja ku Dar es Salaam Beira. Masiku awiri apitawa matraki ena okwana amene anyamula malita okwana 1.8 million anaoloka kubwera mdziko, koma kuchiweta ukonsewo unaonongeka monga mwena enanso munalemba chifukwa cha matraki aja nangoyima. Koma padakali pano nseuja zakonzeka sokuyenda.
ngati mbali imodzi yokonzekera mwambo wa zaluso komanso zoyimbayimba wa UMP omwe uchitikire ku Cape Maclear mboma la Mangochi, omwe akonza mwambowu a UMP Festival anakonza msonkhano okambirana za momwe dziko la Malawi lingatukulire zaluso mu mzinda wa Blantyre. Polankhula atatsegulira msonkhanowu, mkulu wa UMP Festival Nkhani Zizwa wati msonkhanowu ndi wofunika pofuna kukambirana za momwe ntchito zaluso zingathandizire pa chitukuko cha chuma cha dziko lino. Tinaona kuti tisanapite kukasangalala ndi kukaona zinthu zimene zikhale ku Cape Maclear 25 to 28 October ku UMP Festival, tiyenera kukhala kaye kuno kwa Melis, tikhale kaye lero ndi mawa kuti tiunikire, tikhale pasi tikawane nzeru kwa anthu amene timapanga zokhuzana ndi za msangaluso komanso zaluso. Ndiye kuno kuli anthu opanga ndithu malamulo, anthu aboma, komanso kuno kuli anthu akuluakulu amene amaonekera za chitukuko cha mdziko muno, kuli anthu amene ali makadaulo amalo ama university, komanso kuli oyimba, kuli anthu ankhani, kuli anthu a fashion. Ndiye ndizabwino ndithu anthu akumayi konkuno komanso anthu ena akunja kuno ndithu tikugawana nzeru komanso kuphunzira kwa wina zake, komanso kukhala pasi kuwunikira kuti kodi pano tili pati, kuti zimene zikuyenda bwino ziti, kuti zimene tingakhale ngati taziwunikira kuti ziyende bwino ziti. Ndiye ndi mkumano wofunikira kwambiri. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo ya atsikana ya Scorchers lero yalepherana ndi Botswana pogoletsana chigoli chimodzi iliyonse pa masewero oyamba ku mpikisano wa Kosafa omwe ukuchitikira mdziko la South Africa. Malawi ndi yomwe inayamba kugoletsa kudzera mwa Faith Chinzimu, pamene Lion Moloi adagoletsera timu ya Botswana. Zigoli zonse zinabwera mchigawo choyamba. Apa ndiye kuti Malawi ndi Botswana ali ndi point imodzi mu gulu B, pomwe Madagascar ikutsogolera gululi ndi mapoint atatu itakantha Mauritius ndi zigoli zisanu kwa chimodzi. Masewero otsatira Malawi ikumana ndi Madagascar loweruka lino. Timu iyi yapita opanda ena mwa akatswiri yake monga Tabita ndi Temwa Chawinga. Apo ndiye pa mtsiriziro pa nkhani zathu, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Boma lati lapeza ndalama zokwana $50 million za mdziko la America kuchokera ku Arab Bank of Economic Development in Africa BADEA kuti lithane ndi vuto la kusowa kwa mafuta a galimoto mdziko muno. Koti la Magistrate ku Lilongwe latumiza ku High Court mulandu wa Anomani Chisale okhudza chuma cha Nkhani chomwe ali nacho, pomwe iwo ankagwira ntchito yongopereka chitetezo kwa president wakale wa dziko lino Apita Muthalika. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo ya atsikana ya Scorchers lero yalepherana ndi Botswana pogoletsana chigoli chimodzi kwa chimodzi m'masewero ake oyamba ku mpikisano wa Kosafa omwe uchitikira mdziko la South Africa. Nkhanizi ndi zomwezi ndimakupatsirani ndine Simeon Boyce komanso nsangayo Linene Mponda. Tukufunirani usiku wabwino. We asked the children, how many of you brushed this morning?